Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool ut nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi rab'inkil xtz'aqob' li qatzolb'al chiru li xamaan a'in choo'aatinak chirix li sumwank ut li reetalil. Sa' li capítulo 24, versículo 3 re li hu Éxodo, naqataw li qaversículo re li xamaan a'in ut naxye chi kama'in. Kichalk laj Moisés ut kixye re li tenamit chixjunileb' li raatin li Qaawa', jo' ajwi' li xchaq'rab'. Ut chixjunileb' li tenamit ke'xsume chi junaj xyaab' xkux, Taaqapaab' chixjunil li aatin xye li Qaawa', chankeb'. Xoo'aatinak chaq chirix chanru naq laj Moisés kixtz'iib'a li reetalil chixjunileb' li chaq'rab' sa' jun chik li hu, eb' li xkomon li chaq'rab' ut kixyaab'asi chixjunil sa' xxikeb' li tenamit. Eb' laj Israel ke'xye naq te'xpaab' ut te'xb'aanu li jo'k'ihal li naxpatz' li xchaq'rab' li Qaawa' Yos. Ke'rachrachiik chi kik' sa' xxaqab'ankil li sumwank rik'in li Dios ut eb' lix tenamit. Xoo'aatinak chaq chirix chanru naq li Qaawa' Dios junelik kiwank sa' xyanqeb' lix tenamit. Xb'aan naq a'an jun li Dios li nawulak chiru naq toowanq sa' komonil ut sahilal. Xqab'i b'ar wan li rajom tz'aqal li santil kutan sábado, a'an qatawb'al chaq qib' rik'in li Qaawa' Dios laj Yob'tesinel qe. Ut jun chik reheb' li k'anjel li kixxaqab' li Qaawa' Dios a'an li sumlajik. Kixxaqab' xwankil li sumlaak xb'aan naq li Qaawa' Dios naraj naq toowanq sa' komonil. Xqab'i chanru naq ke'xkawresi chaq chixjunil li k'anjelob'aal, a'b'anan naq li Qaawa' Dios ajwi' kixkawresiheb' li winq li ke'k'anjelak re chixjunjunqaleb' li k'anjelob'aal li ke'oksiik sa' li santil na'ajej. Li Qaawa' kixk'e xseeb'aleb' xch'ool. Ut at was wiitz'in, naqanaw naq li Qaawa' Dios maajun li ralal xk'ajol naxtaqla xb'aanunkil junaq li k'anjel wi ink'a' xb'eenwa tixkawresi re xb'aanunkil a k'anjel a'an. Toona'leb'aq chirix a'in, li santil na'ajej a'an jun li na'ajej li na'oksimank re xch'olob'ankil li maak, li xmaak li ani xq'etok li xchaq'rab' li Qaawa' Dios. A'in nak'anjelak chaq cho'q reheb' laj Israel najter ut a'an a'in li na'ajej b'arwi' li xk'uub'anb'il k'anjel chaq li Qaawa' Dios chirix li qakolb'al kik'utb'esiik chi tz'aqal re ru. Aran ke'xtzol chirix li xtiikob'resinkil li xyu'am laj maak sa' xk'ab'a' li mayej li naxk'ut li Qaawa' Jesús li jun ajwi' aj Kolonel. Naxk'ut ajwi' li santob'resiik ut li raqb'a aatin. Qajultikaq naq chixjunileb' li xul li ke'xmayeja sa' xb'een eb' li artal ut li hoyok kik' naxk'utb'esi li Qaawa' Jesús jo' laj Kolonel, li xkuyb'al li qamaak ut li risinkil chi junwaakil li reetalil a maak a'an. Xqil ajwi' naq li xchaq'rab'il li sumwank li nak'utuk li xtiikilal ut li reetalil li xch'ool li Nimajwal Yos, li chaq'rab' li nak'utuk xmaak laj q'etol chaq'rab', li chaq'rab' a'in a'an nak'utuk re naq laj maak naxk'ulub'an li kamk. Ab'an sa' xb'een a chaq'rab' a'in natawlimank ajwi' li xna'aj li kuyuk ut sachok maak, b'arwi' li Qaawa' Yos naxk'utb'esi rib' chiru li xyuwa'il aj tij. Aran naxk'ulub'a laj maak li xkuyb'al ut li xsachb'al li xmaak wi xxooto li xmaak chiru li Qaawa' Yos. Laj salmista rik'in jun li uutz'u'ujinb'il ru aatin kixye sa' li Salmo 85:10, Li rahok ut li yaal xule'xtaw rib', li tiikilal ut li tuqtuukilal xule'xq'alu rib'eb'. A'an tz'aqal li nak'ulmank sa' xb'een li xtz'apb'al re li Loq'laj Kaax, b'arwi' k'uulanb'il li xlajeeb' chi chaq'rab' li Qaawa' Yos. Tinb'aanu chixjunil li k'aru naxpatz' we li Qaawa' Yos. Jarub' sut aayehom laa'at chi jo'ka'in? Ab'anan mare moko najt ta chirix a'an ak xatmaakob'k wi' chik, maawa' ka'ajwi' laa'at. Chiqajunilo nokoob'aanunk re, chiqajunilo naqayeechi'i qib' xxokb'al li xchaq'rab' li Qaawa', ab'an chiqajunilo ajwi' nokoot'ane'k wi' chik sa' li maak, xb'aan naq jo' xqab'i chaq, qajunes maak'a' tz'aqal nokooru chi xb'aanunkil. Sa' li xwanjik chaq laj Moisés chiru kaak'aal kutan ut kaak'aal q'oqyink sa' xb'een li tzuul Sinaí. rik'in li Qaawa' Dios, kixpatz' ajwi' reheb' eb' laj Israel naq te'xsantob'resi rib'eb', ut ke'xb'aanu sa' xk'uulankil chi tz'aqal re ru li santil kutan sábado. Xb'aan naq kixye naq li sábado a'an li reetalil li Qaawa' Dios rik'in chixjunil lix tenamit. Naq li Qaawa' Dios kixpatz' naq te'xk'uub' junaq li na'ajej cho'q re, ut li na'ajej a'an kiwank jo' reetalil naq li Qaawa' Dios wank aran sa' xyanqeb' li xtenamit. Ut aran ajwi' kik'utb'esimank rik'in chixjunil eb' li k'anjel li ki'uxmank chi sa' li loq'laj na'ajej, a'an li xtz'aqlojik ru li xk'uub'anb'il k'anjel li Qaawa' Dios chirix li kolb'a-ib'. Chixjunil li k'anjel ut eb' li mayej yal xjalam u ut naxk'ut li Qaawa' Jesus li jun chi aj Kolonel. Lix kik'el li Qaawa' Jesus kihoye'k sa' qak'ab'a' ut maajun wa tooruuq chixtojb'al re. Maajun wa tooruuq xtojb'al jo' teram xtz'aq li qakolb'al. Ut li Qaawa' Jesus toj yoo chixyeechi'inkil li qakolb'al re chixjunil li ani taa'ab'inq re ut li ani taapaab'anq re. Li Qaawa' Jesus toj yoo chi k'anjelak anaqwan ajwi' aran sa' li santil na'ajej li wank sa' li choxa. Li Qaawa' nakooxb'oq chi chalk anaqwan ajwi', xb'aan naq ink'a' naraj naq toosachq, naraj b'an naq tookole'q. Li xchaq'rab' naxye naq laj q'etol chaq'rab' naxk'ulub' li kamk, ab'an Li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol qe na'aatinak chik chiru li Yuwa'b'ej Dios ut naxye naq ak xtoj chik anan lix maak. A'b'anan aajel ru naq laa'o taqab'aanu li b'arwan nokotz'aq xb'aanunkil, xootonkil li qamaak ut xk'ulb'al li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol qe. Chi jo'ka'an li qamaak taakuye'q ut taatiikob'resiiq ru li qayu'am sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesus. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, ut wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.